Кӑрлач уйӑхӗнче сӑмах ӑстисем пичет кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хаҫат пичетленсе тухнӑ кунпа пӗр килет вӑл. Анчах ҫак кун халӑха хыпарпа тивӗҫтерекен мӗн пур тытӑм хӑйӗн професси уявне паллӑ тӑвать. Сӑмахпа ӑста усӑ курса вулакан, итлекен, куракан патне хыпара вӑхӑтра илсе ҫитерекенсем, паллах, журналистсем. Хаҫат-журналта, радио е телевиденире вӑй хураҫҫӗ-и вӗсем, пурте пӗр тӗллеве пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне туйса кашни пулӑма, кашни пӗлтерӗшлӗ хыпара халӑх патне витӗмлӗ те васкавлӑ илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫак кӑна мар тӗллев. Халӑха информаци ҫитересси кӑна мар. Мӗншӗн тесен паян пирӗн интернет вӑйлӑ аталанса пырать, социаллӑ сетьсем питӗ вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑх унтан та информаци илме пултарать. Пирӗн массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫынна шухӑшлама вӗрентмелле, тӗрӗс информаци парса унӑн хакне, уна тата ҫак информаци ӑҫтан тупӑннине, ӑҫтан мӗнле майпа ҫав пулса тухнине пулӑмсене шухӑшлатма вӗрентмелле. Ҫак вӑл тӗллев. 59 электронлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче, 85 хаҫат-журналта, тӗрлӗ радио тата телевиденире ӗҫлекенсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та видеосалам ячӗ. Пултарулӑхра ҫитӗнӳсем, хавхалану, ҫӗнӗ тӗллевсемпе хӑюллӑ пуҫарусене пурнӑҫлама сунчӗ вӑл. Вӗсем вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче нумай пулӗҫ. Малашнехи пирки илес пулсассӑн ӗнтӗ пирӗн массӑллӑ информаци хатӗрӗсене эпир ӗнтӗ пӗр информаци уҫлӑхне тата та ытларах пӗтӗҫтерсе хамӑрӑн ҫав социаллӑ экономика аталанӑвӗн тӑракан тӗллевсене, республикӑра тӑракан тӗллевсене массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ та пурнӑҫласшӑн. Пирӗн ун валли вӑй-хӑват та пур, ҫынсем те ҫителӗклӗ, профессионалисем, профессионалсем те ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пырасса шанатӑп. Ӗҫне кура хисепӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята виҫҫӗн тивӗҫрӗҫ. Вӑл шутра Вӑрнар тӑрӑхӗнчи «Ҫӗнтерӳ ҫулӗ» хаҫатӑн тӗп редакторӗ Светлана Чикмякова та. Хальхи вӑхӑтра эпир социаллӑ сетьсенче те активлӑ. ВКонтакте, Одноклассники, Телеграм-канал пирӗн аталанса пырать. Уйрӑмах Телеграм-каналта пирӗн аудитори пысӑк. Мухтанма пултаратпӑр. Республикӑри пӗтӗм пӗтӗм пичет изданийӗсен хушшинче подписчиксен шучӗпе чи пысӑкки. Пирӗн, пирӗн хальхи вот паянхи вӑхӑтра 2929. 50 ҫул ытла ӗнтӗ журналистсем пичет кунӗнче Ҫемен Элкер премине илеҫҫӗ. Ҫавра ҫулта ку хисепе наци радиовӗн ӗҫченӗ Родион Архипов тивӗҫрӗ. Шеф-редактор хӑйӗн программинче паттӑр салтаксем пирки каласа парать. Журналистсем сӑмах ӑстисем ҫеҫ мар, юрлама та маҫтӑр. Наци телевиденийӗн продюсерӗ Юлия Важенина хӗлле юрӑпа уява пухӑннисене саламларӗ. Слишком долгая зима, я к тебе вернусь сама. Ты же не забыл меня, скажи, что мне.